Pamiarsa, kawéntenan tamu ring hotél sané wénten ring Legian sampun 70 kantos 80%. Parindikan puniki nyihnayang yéning pariwisata ring Bali sampun mawali sakadi jati mula. Pangurati pariwisata Nyoman Sarjana maosang kawéntenan tamu ring hotél sané wénten ring wewidangan Legian sampun 70 kantos 80%. Parindikan puniki nyihnayang yéning kawéntenan wisatawan sampun ngakéhang. Mapaiketan ring kawéntenan erupsi Gunung Agung, pamréntah kaaptiang nyiagayang mitigasi bencana majeng turis saha ngicén ayah-ayahan sané pinih becik majeng wisatawan yéning mawali erupsi saha kantos mialangin penerbangan. Malarapan antuk punika, pariwisata Bali jagi setata kakantenang luih ring ajeng wisatawan. Andira dan hotel yang ada di Legian ini rata-rata sudah 70 sampai 80%. Berarti that's mean very great. Ini sudah ada peningkatan-peningkatan, sudah bagus, jadi sudah kembali normal. Nah, tergantung sekarang, mudah-mudahan ya kita mohon, nah itulah, so, jujur saja kita mengadakan upacara di Bali ini satu yang unik, unik sekali. Kalau kemarin itu diprediksi akan meledak tanggal sekian, tapi dengan adanya upacara sekian, jadi Gunung Agung tidak meledak. Nah, itu kan sesuatu yang unik. Mungkin di seluruh dunia, only Bali is very unique. Jadi harusnya dia meledak besar, karena magmanya sudah lebar, jadi tidak besar ledakan-ledakan sini. Efeknya itu not so big, efeknya itu kecil, saya rasa itu. Intinya, pariwisata sekarang terutama di Legian Kuta itu sudah normal. Nyoman Sarjana ngélingang krama mangda tureksa rikalaning nyobiahang gatra indik Gunung Agung ring média sosial. Mangda sampunang kantos wénten gatra nénten patut ngenénin indik kawéntenan Gunung Agung. Agung Ria miwah Bayudi, Bali TV.